Hello, hello, everybody in the building. How you are doing? Good evening. Happy Sunday to everyone in the building. Happy Sunday to everybody. How you are doing, my wonderful people? It's another day again, my people. E don red. Off your face. E don red for this side, though, my people. E don red. E don red for Emeka. Emeka and Blessing CEO. Make una come see Emeka don turn enemy of palace as he say make e go join Blessing CEO. So before that one, guys, let me just play this music for Emeka. Okay. Let me play this music for Blessing, Emeka, the great enemy of the palace. Thanks for joining. Please share this live broadcast. Share, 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 share. As you come in, many. Another one come just for here. No be this one be one play o. No be this one be one play o, my people. Wait, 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 wait. Hey. What's wrong with you now? This thing I just dey chat since. I'm coming, guys. Let me quickly share myself out. Thanks for joining. How you all doing? I hope you all went to today's service. Okay, like me, I did not go to church today. I slept throughout the whole day, and I slept like about around after 4 yesterday, okay, or early this morning. You understand? So I slept around that kind after 4. So I did not go to today's service. Like I said, so my people, e don red o, e don red, e don red, e don red. Another one don happen for inside Abule o. My people, come and hear the latest update in town. Everybody sabi who be Emeka fan page now. Emeka fan page, wey e be dey call himself Sister Mike, abi the girl Mike, abi Obiangeli Mike, no be even the girl, who dash am the girl. Obiangeli Mike don enter one chance for Benin people hand as e try to defend e own blood sister wey dem dey call Blessing Uvumvu. You understand? The Maggi nyash, the iron waist. Okay, as e try to defend her, na him pick him own for inside. Enemy of the palace, dem must surely bring themselves out. Okay, so na wetin So na wetin happen na im be this o, my wonderful people. Now I say make I quickly So you understand? So na wetin happen? Na wetin happen be this o, my country people. So as we dey talk now, my wonderful people, Brother Mike, abi? Phew, okay, Brother Mike. Who dash am, brother senior me? Obiangeli Mike come pick him own for inside. Una know say everybody, some people talk say dem no go want make Ogun kpai Blessing CEO. Now we come say, okay, we the good Benin in the house, all say, if dem no want make Ogun kpai Blessing CEO, make dem hold am for am. You understand? If dem see landlord, dem see caretaker. Na there we come see say Brother Mike hold the Ogun for Blessing, so that the Ogun wey be wan kpai Blessing, he come go meet Brother Mike. Congratulations, Brother Mike, for finding your own for inside this matter wey e dey for ground. So you understand? You no wan analyze, make you do your own for inside. You come say, you can swear. Ogigba. Italebero. So this one wey you don get your own for inside, ready for Benin people. You understand? Thank God say your own just easy. You dey Benin for them. Guys, share this video out. Share, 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 share. The Benin all over the world are now asking Brother Mike to pack a bag and baggage and leave Benin. The new Mimi Estate, abi na Emily Estate wey be for him mama. I beg, if you dey go, carry am along. You understand? You fit leave the land, carry am along. Where you for buy land, we go refund the money give you. You understand? Or go meet the owner, he go give you the money. So na wetin we the Benin dey tell you now for being an outcast to Benin. So you understand? So you from now onward, you are now an outcast. Guys, if you are in this live broadcast, please help me to thumbs up as you come in, guys. So like this, like this, so na so Brother Mike. Phew. Sister Obiangeli take carry enemy for Benin kingdom, just like that, just like that. In this matter wey dey for ground o, we need to be careful how we talk put, especially when you are not from that land. You get the way you take talk put. No ya, no ya ro, you understand? So na wetin happen to Sister Obiangeli Mike fan page be this o, my people. So all the Benin in the house now are now asking him to leave our land peacefully because na e get papa land. E papa land na Igbo. So make e pack e things, make e go there. My people, wetin make Emeka So wetin make Emeka fan page come take enter one chance? Na I wan yarn una so, my people. Here we obi ewo ari obi ewo da. As we dey see, you say for Edo wey we for come, where Blessing CEO chook mouth put. Na so Emeka fan page come still dey see, say for his own sister. But as he come dey see, say na una to lose who. So na so e be, my people. Prayer be say, egwigwe ke ya eke na soro ese aso ese. Ọgharị akere. Ayi bi egbe ina, you understand? So na so that one take happen. Na Emeka fan page, because Emeka is not Ogiomba. So Emeka fan page now, e don enter one chance like this, like this. Guys, una know say Izzy Ogbede and Blessing CEO, Blessing Ogungungun Egbe Afefefe, they have been in one saga and another for a very long time. So as we dey talk now, my people, wetin come happen? Blessing CEO come say as he dey drag Izzy Ogbede. So since Izzy dey beat am, dey go, dey beat am, dey beat am, beat am. He no know wetin he wan take beat. He no fit bite. Like some people wey dey bite person, dem, he no fit bite. He no fit draw the girl hair for kpekus, and you see am say that one shape him hair. At the end of the story, wetin she come do? She come throw mouth. He no even throw mouth go give him family. He come throw mouth to Benin. You understand? So as he throw mouth to the enemy of Benin, now say there is no great mothers in Igbo land. So now Emeka Fampe come say, make he help am as a caretaker. Ona do you where to Abani Remu. My people, before then, Cristiano Ronaldo no be your own we wan play now. Na the one wey dey do us we wan just play now. I swear. Hey. Now so. Hey. Do wa hon make a blessing. Eh? Ooh, no mwanya. Let's play it again. Hey. Ooh, no mwanya. Ooh, no mwanya. Let me dance for you guys. Let me dance, let me dance, let me dance. Obibi, Obibi, come down. Come down. You must play it again for me, oh. Hey. Obibi. Obibi. Oya, sleep. Lie down. Ooh, no mwenya. Blessing. Yegbe. Ọsọ ma yes, ọbọ ma yes, ọsọ ma yiko. Emeka fan page. The last one. Blessing CEO, Emeka fan page. Dem say make una yegbe, meaning say wa he yegbe gidi, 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 gidi. Make una ready for this war wey dey come gidi, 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 gidi. No, pe ma de na we na ge ezeri ekpa. You understand? Make una he yegbe gidi, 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 gidi. The Benin are coming, oh, Jesus, the Benin are coming. Dem say make una he yegbe, make una ready for this dance of Surugede. In the invest anti Nene firewood. No be angry if all the ants wey dey this world come pay you August visit. Na so dem dey talk. For the video wey I do yesterday, I talk say, if you know, you no want make Ogunba Zanzan Blessing CEO and this her PA, because this her PA don dey enter inside the matter now. If you no want make Ogunba Zanzan am, you fit hold am for am. You understand? There's love sharing. Emeka don share with Blessing CEO your own. Blessing CEO offended the mothers of Edo State, the fathers of Edo State. Emeka fan page, come you climb the highest mountain. As I dey tell you now, e man dey tell am say make e go back or make e fall. Make e go back or make e jump. As I dey tell you, Emeka no dey Benin again o. He don run. Kiti, kiti. Don run. Emeka don run as we dey talk so. You understand? Okay. Wetin happen, my great Edo people? Na no video wey Blessing CEO, Nvuvu Onisan did concerning our mothers. Few days after they were asking her to beg, she said no, she was a stubborn child because her father is a wizard and her mother is a witch or something like that. So she decided not to beg and to add more insult upon injury. Meaning say, wa mieu, because there are many people who are backing her. Many, some Benins who are backing Blessing CEO, who are sending information to her. Benin dey use am make parable say, "Obo ma yeze so wan yiko." Meaning say person wey dey pursue you, sorry, person wey dey push you for fight, once court case don reach, e no go follow you go. No go even borrow you money. And that time go tell you say mama new die. And you don first go mama burial ceremony. You even get the cloth for house. Even the gift wey dem share for mama burial ceremony, e dey with you, but e go tell you say you don tell mama RIP. So you understand? So the e be. So now, Emeka fan page don go enter the highest of the highest, which is the holy of the holies. Wahala dey o, no be small matter. Guys, let's start. Let's go and see what Emeka did. As the CEO, I be Anambra girl o, I no be Edo. So you dey curse Edo women say they be irresponsible, irresponsible. They go like this. Oga, wetin you come to Anambra women do? Because of say I dey sell pomo. Na dem send me come social media, abi na my mama send me? Nobody send me, I send myself. Edo people, if blessing dey come to my mama, more na plan set up. Now, even sister, I start dey advertise for social media. They advertise like say she dey sell plane. She dey advertise her government approved pomo like say she dey sell plane. Now, my sister begin to wake up, dey advertise pomo. The way I dey advertise am, no Edo person don advertise pomo like that. No. Then you, because of that, I come and say irresponsible. Na dem send me, or you throw curse go give person mama, na mama send me. What are you not saying? You no get respect for mothers, and you be mama. Yeah. You no get respect for mothers. Wetin concern their mama concern this thing, oh, ashawo, curse wey you and Izzy dey curse una sef. Okay, yeah. You no fit face Izzy Egbe. Common Izzy Egbe, when never bad dey there, now you no fit cool face. You dey go drag wahala come wey no drag you. You dey go drag wahala come wey no drag you. Dey insult people mother. Dey waka up and down. Wetin you go come talk? You know, na Igbo girl love you. My mama Anambra, my papa Anambra. Okay. Why? You go come call Anambra women irresponsible. They send me to dey wear pants. They send me. Ha! Ife ekponu. And for another video, when I see Blessing CEO, Nubunfunfun Onisa, this Igbo Anambra lady, he say Ebonyi women no dey stay husband house. He say Ebonyi women, which is where Blessing CEO for come, say they know them as dubious character. Say they no get character. They are well, like, they are not well trained. They are not well trained. And so this lady tell us so. He say Ebonyi people, they be gbomo gbomo. Okay, my people. So let's go, my people. Let's go there. Let's go to Emeka fan page. What happened? Wetin make am become the enemy of Edo Kingdom? Blessing CEO. Okay, so here we go. Blessing CEO, come and listen, come and take your own for inside this matter. Market. Do home blessing. Yẹn ká pọ̀ nínú ẹ̀ nà. So, Emeka, no tell me say you delete your video. No, you just delete am go. Ije. I say I put for here o. No, no, no. Who has blessing to remove this video? No, I will not agree. Guys, I'm coming. I'm coming. If you're in the building, please thumbs up for the host. Help me to share this video, my wonderful people. Ewo ojaja si me woman. Idiani yes ijene kuno bioba. Eh oh. Okay, guys, so let me go and find Emeka video. Me, Emeka no delete am because I just save am. I leave am for here. Emeka, why now? Why you dey fear? Why you can't? Hey, Emeka don go delete. Emeka don go delete video wey you do. Oh, gidi, gidi, gidi. Chineke. Sister Amaka, you don go delete video. Eh. Make I go find am for you page. Emeka Enyoshi abi Emeka wetin? Wetin be your papa name? Emeka fan page. Na Emeka fan page be your papa name. Eh? Hey, hey, hey. Emeka don buy market. Emeka don buy market. Hey, whoa, Emeka don run for this battle. Emeka don go lucky video. Emeka don go run. Eh, this guy. Iye, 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 iye. I don't understand. Emeka don run. Emeka don go comot the video. I don't understand this guy. They say you still dey talk to me, so I wan still talk. Emeka don run. Emeka fan page. Eh, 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 eh. Eh. You understand? See, they no dey train their children. Okay. Okay, never delete am. I don see am for here. Ehen, let's go, guys. Party me today. First of all, make anybody no join me o. No join. Jungle justice. They don stone her to death for juju place. No, no be here. No be this one. Ehen. Okay, see am for here. Okay, never delete am. You guys are doing the wrong thing. Yeah. You guys need to advise Blessing CEO. Think Blessing CEO for what she did. You guys are doing the wrong thing. Yeah. You guys need to advise Blessing CEO to go and apologize to the people she wronged. See, our Nigeria people wey dey Europe as a whole, including this UK, especially Benin people, they're too useless. Bluetooth mode. You see them doing video now, Benin people are I see all that. Pa, beg for wetin? Na only foolish person, mumu, that go support Izzy Ogbege for this saga. For this problem wey dey trend online now. Because everything wey Blessing CEO talk, she learn those things from Izzy mouth. Abeg o, my people. The lady that spoke before said Blessing CEO should go and beg. You understand? Should go and beg the Edos that she has offended. Emeka say why he go beg? Say he learn am from Lizzie mouth. Abeg, make una watch this video. How he take learn am from Lizzie mouth? Has Lizzie Ogbede ever come out to speak ill of Edo mothers? No. She always speak ill of herself. She always said she be Okpo. You understand? That is what she always say. Okay, why is Emeka fan page now saying that, what's it called though? Blessing learning from Izzy. How? Even Blessing no even know whether Izzy even first dey Italy. Na enemy of Lizzy, na e go tell Lizzy, tell Blessing, say, "See wetin happen." You understand? Emeka, see where you for roll. Let's hear you. No be here we dey every blessed day wey Izzy dey promote ashawo online. The new woman dey promote prostitution online. E dey teach everybody. Abeg o, na only Benin woman na e dey do this okpo business. There is no Igbo person wey e dey promote this kind something. Korah no dey wear cloth, wear pants without no cloth. No be she born for inside water. She no dey dance without no cloth. Na only Izzy. No be una dey fight Ukere Anuobi wey come be pastor now say e too dey shoppy shoppy, say una no be una sister again. No be una dey fight Ukere Anuobi wey come be pastor so. Una so una disown am, una dash am to other city. No be una. Let's be hearing more. Without prick and toto, all hope is lost. Be here we dey every blessed day wey online. The new woman dey promote prostitution online. Everybody say Why dey off off now? All hope is lost. No Benin man, no Benin woman come outside to condemn the act. But only one word wey Betty CEO talk now, all of una dey pump, dey do so many things. Oh. You know say na Ogun go kill you. You know say na thunder wey dey come for Sambisa forest, na e go zanzan your new house. Wetin Blessing CEO talk? Wetin Izzy talk? Izzy dey promote ashawo online with her name. Wetin Blessing CEO talk? Your sister Blessing CEO no dey do ashawo. Your own sister Blessing Uvunvun no dey do ashawo. How she take see money wey she take buy that house? Emeka, how she take see money wey she take build that house? After she don claim Onyeze house for 2 years, she come your make am. No be Alhaji she go meet. No be commissioner she go meet. Since when she take leave her husband, come reach now. Na one pikin born for that one. You come go born another one. Go husband house two times. You no complete am. They no fit marry am for there. Now, you say, Emeka, your sister no dey promote ashawo. You no dey see the one wey she dey do, wey dey drag dead husband, dead woman husband for line. Dirty billionaire. I even forget your surname sef. Let me say I dey find your surname since. Dirty billionaire. That Ghana man, you look, you look, you look, you. You find your surname for dictionary. Because you na pikin wey no get papa. Yes. You be pikin wey e no get papa. Na im make am say you come dey behave like this. Wetin Blessing CEO talk? I dey come, I come play everything for you. The time wey Oba of Benin. I dey come, I wan save this video first, so that in case you are deleting it, I will go and find it, okay? But woman trafficking, no, e no get sense. I be in a Ogun gbaragbijua. Eh? Uzua, uwe. I no go repeat wetin you talk o. Na only by yourself you go repeat am. Ewe, uwe. Una see the reason why Emeka must leave Edo State. Una see the reason why Emeka must vote Waekpa in Edo State. Omori Otegbo. Una see the comment wey come out from this idiot, this nincompoop. Una see the comment wey come out for him mouth. Make e repeat himself again. I no fit. Pwe, pwe. Imoni Hyungyumba. No, e no get sense. I be in a mumu. Okay. The time wey Oba of Benin want woman trafficking. No, e no get sense. Huh? I be in a mumu. Ijebe o, Edo. Edo. Emeka, you sure say you sleep Benin yesterday? After making this video, You get 23,000. You fear still let you sleep Benin. For this word wey you talk, uwera deteraga mumu wegenia. Abi dera ma me nwa. Eh? Iya gele we e condom na filokwa ejwe mino. Odo nyakara ona mi yuwe gbe. Na you take born. Na wa for you. Eh, Emeka. So you don't, no be Obaseki again. Ona nuwe tana uso urie. Okay, guys, let's listen now. Just wait. Wait. Guys, let's go and listen to one video. Very, very rare before you see a responsible mother in Benin that can train her child. Okay. For Benin, wetin dey carry no Benin people na ashawo. Huh? That's the truth. Very rare before you see a very decent Benin girl wey mama train. Yeah. Once you are 14 years in Benin, 15, your mama don send you go Libya, go serve ashawo. It has been since 1960. Okay. I'm not lying. That's the truth. Yes. That's what they know Benin people for. Talemera. If you go to Libya, you go to Italy, Europe. Na Benin people full there now. Okay. Small, small. You know say after Italy, Europe no, after Italy, Europe no far again. Emeka, you hear wetin your sister talk. You say wetin Lizzie dey do, dey practice, dey talk say she na ashawo, she na okpo miliki. You understand? Because say she don marry. You say she dey encourage small, small girls. Eh? She dey encourage small, small girls. You say wetin Blessing talk. He learn am from Lizzie mouth. He say na truth, na he talk. Come still listen to another one again. No be here there. This number people, another update don show. E get one place wey dem dey call for Oba, na outskirts of Onitsha. Oba na place wey be say if you dey look for olosho, if you dey look for fine fine girls, na there dem dey. So people dey travel from Onitsha, people dey travel from Nnewi, dey go Oba because Oba dey between Nnewi and Onitsha. People dey travel go there, go hold body. So na im one woman, the woman dey sell beer parlour. As the woman dey sell beer parlour, children wey dey serve the woman, dem dey use that opportunity dey knack, dey follow do olosho. Na im the youth say dem no too clear with wetin dem wey dem dey see. Dem no reach that age. They are supposed to dey do that kind thing. Na im dem first go parade those children. Oh, why e dey happen like that now? Something wey I charge since yesterday. Ask them question where they comot from and their age. My brother, if you see age where some of those girls dey call, tears go comot from your eye. I feel like crying for them. I feel like crying. Oh, my country, where are we heading to? Make I just allow una, make una just watch the video. Make una see how those girls take talk their age. I hope, I think una hear just now when Blessing talk say it have been in the history of Edo since 1960. And Nigeria get their independence in 1960. So he say na 1960 na dem start to dey do okpo from Libya to Italy and Europe. He say their mothers dey always dey send them go there at the age of 14. It is very rare to see, meaning there is no great person. Na im Blessing talk. Na im that Mike talk say Blessing talk good thing. And how those girls still too dey small for this kind thing. And don't forget to share this video. Wetin come dey happen now be say people come dey talk say, okay, this thing wey the youth do, is it right or wrong? Na we leave the matter for una. Make una judge the matter, whether the action wey the youth take, whether e dey good or e dey right, the matter dey una hand, make una judge am. And make sure you share this video. Make una just watch the video. Thumbs up, guys. Thumbs up the video, guys. Blessing. You hear? Your man last born dey do okpo for Oba near Onitsha at the age of 13 years. You say Benin mama na 14. That means our own don still enter adult. If your own junior sister fit dey do okpo for Oba near Onitsha market, they go raid for there. They be three. You know say your mama born triplets and na girls girls. The three of them na im enter okpo business so. Emeka, the Orionba, you hear wetin your sister talk. Make I continue. 13 years. Blessing, you say some retire okpo wey dey Italy, na im dey come dey carry people from Libya. All those madam. But you hear now say your man junior sister, your auntie, na im carry all these small small girls here. See am, 13 years. You see am, 13 years. Make I even snap the picture sef. Igbo mother Blessing mama send their children of 13 years old to ashawo. See am, it's written here. Okay. See am. So na wetin dey talk be this one. Guys, thumbs up this video as you are here. So make you hear wetin dey happen for inside life. Please help me to share this video. You see another 13 years. See them. I hope say na Benin dem dey speak, Blessing. People, another update though. You see them? See them as dem dey tiny, tiny, like cockroach. This one na Blessing CEO cousin, niece, im papa sister, im mama sister, im mama triplets. They be girls three. They are 13 years old. They dey inside this Oba. They catch them. Emeka, I hope you hear. Emeka, let's go to your story. You don't know what you are going to do there. 16, 17, you don start ashawo. 16, 17, dem don already start. 14, dem take dey comot. And your own, dey do your own junior sister wey be triplets. Dey do for Onitsha Oba at the age of 13 years. Wey your auntie dey use dey take dey sell rice, still dey use dey take dey kerewa for underground. And go and liberate your people. Okay. Since you do ashawo, ashawo no work. Go back to Benin and liberate them. Go and help those young girls, because there are some young girls that go to this Libya. They don't even know what they are doing there. What? Blessing, who will now help the people in Oba, in Onitsha? Who will now help them? Since you are now calling on Easy and Very Dark Man to go and help them, who will now help your own? Please, let us know. Emeka, where are they? Do is one Akata, one Ogbome, wey don do ashawo for Libya. One Ogbome. But your mama sister get restaurant wey for dey train 13 years old for ashawo. Guys. Sure. Let's go back to Emeka. Those of you supporting the CEO for what problem wey dey trend online. Without quick and toto, all hope is lost. No Benin man, no Benin woman come outside to condemn the act. But only one word wey the CEO talk now, all of una dey pump, dey do so many things. Okay, the time wey Oba of Benin ban woman trafficking, no, e no get sense. Abi e na mumu. Hey. Because na because say the ashawo rate come high. Ovia wa gbue, ovia ga gbue, o ga gbue gbugi o wa we. Owe no ho ni at the age of 13 years, o kan ya so gbi ya gia. Ah? Iya mu eko no we, won no mu eko na. For open your mouth and throw to the great Ogin Benin, Ogin a palace. Uga de finyawon, wa we blessing, wa keti pa, wa de yeti no bio de. Wa yeti la dia bo, ru mo yi wa ga kan. You say it's only mumu that will support Lizzie Ogbede. You no see say you be the mumu. You no see the word wey you use your mouth take talk now. You want defend Blessing when you know say Blessing don already wrong. Blessing don already put hand for red oil. You come use am take hold you like this. Your white cloth wey you come wear, all of them come stay. You think say na Obaseki wey you dey talk to, na him be this one. No, Ure Okina, Ure Urie. You understand? Ure Urie. Me I first go play another song for you first. Okay. Just hold on. You see, Emeka fan page. Yagbowo yokpa hiam. But see, yes, some Benin women, some Benin men no rest. Ashawo dey for everywhere. E dey Igbo, Isoko, Yoruba. Okay, you know say e dey everywhere. Now you come dey support Blessing CEO. From there, you come go throw mouth where you no suppose to throw mouth. You see the content, you no do your own, you comot for there. You come say na only mumu go support Izzy. What about wetin your sister talk? Na wetin Izzy dey talk or wetin Izzy dey promote, na im your sister go talk? No. Your sister go talk wetin dem no dey talk. Na im your sister go talk. You understand? Wetin dem no suppose to hear for her mouth, na im dem hear for your sister mouth. You come come, you come dey support am. You come talk say she talk am well. Eh? I hope say she talk am well. Kenogwa kenogo. Wa hear me go wa we. Why worry? Guys, thumbs up this video for me. Thumbs up. Everybody, ashawo dey inside. Why be say this one dey pepper una for body? Na only ex ashawo na this. Na Ogun go kill you, kill your mama, kill your generation. Go kill all the Igbos in the house. Eh? Why this one dey pepper us for body? Emeka. Oh. Eh, eh. I pity your generation. Why this one dey pepper us for body? Emeka tu wa tu wewe. Wa tu wewe. Wa titiri wokoro. Ah, come on. Uka titiri wokoro. Ate we, oh. E get house for Benin before, e no come get o. Emeka wey dem deport come from Germany, or wey e run from prison. At the end now, Oma Kioka, Oma Kioloko, Oma Yodao, Oma Jieke, Oma Pasi, Oma Fele, Ohiahin, for saying that the something dey pepper for body when they insult Igbo great grandmothers, you say dey pepper us for body. Who dey gbe pass, who dey gbe fail? That's who he no pass, who he no pass, who he no fail. Average, who he aje, who mi pe, who mi isera pana kado. For throwing mouth to the great, great kingdom. Go the vex wey Bestie CEO just talk now. Okay, fine. Make we leave Bestie CEO matter aside. The time wey Izzy Ogbede come outside talk say almost all the Benin people are useless. Why una no come outside to condemn that? When she talk say almost all the Benin people, she talk about our mothers. If she even talk am, e no concern Blessing wey Blessing go come carry say in your mama, in your papa, in grandmama, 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 all the mothers in Igbo, all the lolos in Igbo, say all of them no get sense. Say all of them no go school. Say all of them yan zuwa, yan memua, olori buruku yan hin. You understand? Emeka, I just like the way you take cut for inside this pounded yam. No be you dem be cook am for, but you come say you no go ask who cook the food. Whether something dey, something no dey, you no ask, or you just want say you dey hungry. No be content you want do. No be money you dey run. Make you take go start another house again. Taleme run now. Since you don get that name now, that bad reputation now don enter your blood, now don enter your name. Don join. Since let's say we get history, you don still get the history of Ohiomba now. You understand? With your sister Blessing. Ah, congratulations. I'm a caretaker. I'm a landlord. Na wetin I still talk yesterday. Once you see caretaker, you go see landlord. Eh? People, some people even talk and say they no go even want make Ogun kill Blessing. You understand? They no go even want make Blessing beg. Eh? As they no want, abeg comot. Oh, yeah. As they no want, you understand? As they no want make Ogun kill Blessing. You understand? So e good like that. You understand? As Ogun no go kill Blessing, e go come kill the people wey dey support am. Wa go daji, Emeka, we we finyabo, ore kanu pa we finyabo. Congratulations. E kanu nu we wa finyabo na. Ogu we wa polo se, my dear brother. Owe ye la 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 ye gedegbe. Guy, thumbs up this video for me. Thumbs up this video for me. Owe ye gedegbe in this program, eh. Worry, worry mo toto, eh. Uwe wa collect here. Ah, Emeka, ẹ kú oríire o. Congratulations, eh. I congratulate you for cutting one kanu from pounded yam wey Blessing cook. Since una no wan see truth for wetin Blessing talk, Blessing no dey refer to people wey go do okpo. Blessing was referring to all the lolos in Igbo land. All the lolos. All the actors. After some days, she came out. to insult the Kanayo Kanayo, Chief Pete Edochie, Obi. Obi Cubana Chief Priest, Obi, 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 anybody wey don dey bear Obi, including your mom, your papa, wey dem no see DNA, he insult all of them. You say wetin he do, say na Izzy Ogbede na he train am. How Izzy Ogbede take train am? Izzy talk say Benin people no good. He throw mouth to Mondas. He throw mouth to Mondas. At the end, you can't use your mouth. No do yaro ohobi you. Guys, thumbs up this video. Thumbs up, thumbs up. Okay, fine. Why you no condemn this act then? When the same Benin girl come outside, dey promote prostitution, even open mouth say Even school, you no even go. Potupuson. Potupuson. What is potupuson? Can you write the potupuson? Benin people no dey do potupuson. Na Igbo people dey do potupuson. No, because if akpo afo wa agwale bobozikia, Igbo niri oma, Igbo niri ekita, Igbo niri obi eden, niri ofun wa, Igbo ni yaka ya we evae, Igbo ni mera na ya levae, eran kekan. Firewood una no get. If una see spit for ground, una use am do firewood. Common firewood. Una wey dey from Benin dey buy bread, dey go village, buy bread from village go Benin. Our dey here kene egwi. Our drug pusher down, we human trafficker. Wagi we human traffic dey say. Wagi we human traffic say. Igbo people. One woman wey dey here, you know how many Igbo people carry girls come the country where I dey so? You know how many? You know how many wey carry come? She don run enter Canada now. If she no do the okpo, how she turn up the business? Meeting wey you know they know wetin the decree wey they decree for them. Everybody is useless. Now your mama useless. I told her before. We dey live life because of our children. Shut up your mouth, dirty billionaire. Uye nyaga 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 na isa. E go virus even the unborn children. E go teach them say without prostitution, ashawo, Prostitute. there is no life, there is no hope. If you Okay, now you still go teach your sisters for Igbo, for Oba, Onitsha, back of Onitsha market. Now you still go teach them. Those 13 years old wey dey there. Bless you, see your mama last born wey dey there. Now she still go teach them. I think unu very wrong. Congratulations. You no wan say the truth. No make person wey dey close to you give the life to Jesus to serve am. No say you don fail. Na every day for here. Dirty billionaire. This prostitution for our abroad for Nigeria here. They tell you to do the right thing because we go born children. Wetin make you comot for Europe? Wetin make they deport you? You never come tell Nigerians. The business wey you do for Europe, wey they make they pursue you, 80 80. You never come tell Nigerians. Whether na lapa lapa you take return back, oh, na only God know. You dirty billionaire, now they want buy flight ticket for. They carry you from here, throw you like this. Now you go land for Igbo land. Make sure no catch you. Now you take enter Benin, come dey do content creating. The house wey you build, you tell me say na your pure money na dey inside. Na your pure money na dey there. The house wey you build. Na your pure money. Come swear, come swear Ogwomba. Swear Ogwomba say all the money wey you take build that house, say na your pure money na dey inside. You no do Yahoo plus, you no do Yahoo Yahoo. You no do ritual. Una wey dem know for ritual, you say you dey cry. You guys are ritualists. Ritualists. Now una go marry 7 days time. 7 days not too far. 7 days be like 700 years now. Within 1 hour, una don buy the get use and do money, quick action. Una no care all the money wey una spend for the marriage. Una no care. Una go waste everything. Their parents go carry them go school, una go waste everything. Una no care. Bunch of fools. Kidnapping enter Nigeria. Igbo people na carry am come. Chief, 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 come. Na Igbo people carry am come. The matter no gree comot for ground. The people, responsible people are saying, "Go and beg." Some responsible Igbos are saying, "Go and beg." You are there saying, "Beg what?" Say your papa na mumu. Say your papa no get sense. You no fit get papa na, so now you no know the value. This one wey you enter so, ya see where bolo ya na, ya new 24 lashes na agbo eh. Oh, yeah, na the 2 million lashes. Ya you ke be tight, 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 tight. Ayo nyash will be like fry pan nyash. I'm way by dirty billionaire. You can never see wristwatch for your hand. Talk, talk, talk. Ah, me wey me omeme, I can pick up omeme lawane. See, your papa no get sense. Your papa mumu. Ewe dey. Ohun Audio video we make. Ohun loko. Ye na emo mi no re wi ma. Wa sungu we de ro paro wa. Wa tu we we. Ah. Yes, I really happy say all the video wey we dey do, our children go see am. Yes, as you say, your children must see it. Thank God say you don fit get one now. Your pikin now go quick grow, see this one. Ah, Emeka, congratulations. Since you know the truth, na so Otonedo ancestors go take dey drag all of una come outside. Wa keti pade yeti no yo de. Wa hiru moi. Wa ko papa wa lave. Since una no wan talk truth. Wetin Blessing CEO talk dey different. Where una come dey divert dey go dey different. Tornado here see lugwala je popo pa. Before you go use your mouth take go drink water now, you no know. Because you no wan talk truth. So that make Igbo people no blame you. You are leaving that Benin because you all done too much. You are leaving that Benin. Deportee. No dey shame. As they deport you, go and tell your family for house say they don deport you. You no wan go tell your kinsmen say they don deport you. As you dey do video, they think say maybe na Europe you dey. You know say you hide for Benin for there. This one I don draw your leg come outside and say you no dey Germany again. They think say you still dey camp, dey wait for document. You no know say German government don repatriate you more than 8 years ago. Wa mi gbebe ni ya gbiju ebe doni. They go knock am kpo, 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 kpo. Give am for nyash. Kpo, kpo, kpo. 24 lashes. Wey na we gbuwe. You no see wetin Blessing CEO talk. You no wan make Igbo people come blame you, say, make dem no watch your video again. Make dem no do this one again. I think na one can you chop for the pounded yam. I hope say e sweet. The soup wey you take chop e sweet. Congrats. Yes, na so e dey be o. Na wey dey no who am here. Una wey see the real truth, the raw truth. Una dey call am roro because una hate Benin. Na so una do follow Buhari, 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 Buhari. Buhari never leave una brother for prison. Osi ayeva, ah, keke yi. Wa iko. Osi ayeva. Osi ane Jagaban. Jagaban di non. Ye me da me he no Nigeria. Igo no yere do gwalo yo no me mi o. Ame we to ya una di ya free we wani. Wa tu. Wa vie vu nandi. You see, so everything wey Betty CEO talk, I no support Betty CEO. Ah, Ogun dey kill you. You support am o. You say na Izzy hand for learn am. Where is you go? Ah, you go go. You go go now. You go go where you. I think you want make you popular well well. Congratulations for being a popular boy. Thank you for go cutting person. And then now wey dey cook for am. Abi na he cook am for himself, you come go cut for inside. You no know wetin he take cook am. Whether he keep am for somebody, you no know. You come go cut one canoe for inside. You say you're not supporting Blessing CEO. And now you want deny say you no support Blessing CEO. Hey. Because Blessing CEO no be complete human being. Na he complete o, Ijeme, no be your sister. He complete. You know say na Izzy, you say e no good. Na she be bad egg. Your sister complete o, e no get two leg. E no get two hand. That one no be complete person. Ah, relationship therapy. But CEO no see you, make give you therapy. You no know say you need therapy. Okay, she say na only him be people na need therapy. When we were Jena, dirty billionaire. Why zaga, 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 zaga? You na pasubi. You no need therapy. You no go meet blessing. Before you go drink water, now go and meet blessing. Make give you better therapy. E get bed. Even get beruka wey go wear. Imagine, you wan give person therapy, you come wear beruka, you come wear fine clothes, you come, hey, hey, hey. Ashawo first class. God in heaven. No see wey we no go hear for social media. My Zuckerberg, he was your kore osa no nyato. You fit go wear. You come change your cloth. No be say you cook for kitchen. You come change your cloth. Say you wan give person therapy. You change beruka. You Emeka, jare, jare. Girl wey look God for face, pour God spit, take give am small nyash. No do any bad. But first of all, wetin cause this saga? Because everybody see you with very dark man, dey drag yourself. Na Izzy Ogbede come say yes. Now, okay, now let am play. Holy Mary, Mother of God, he wan fight for a brother. Even the very dark man himself, wetin be work before? He tell us say he do ashawo work, take that motor. Man, do ashawo, take that motor. Okay, you say wetin be blessing, Lizzy Ogbede own for inside hell. Ta ló bá lọ yan tó hàn? Ẹ gùn mí kí orí ọba o, bàbá. They say wetin make you carry pot, na im make me enter inside. That thing wey you dey ask, Izzy Egbe so, na you come still do for here. So you understand? You dey ask now say very dark man and blessing get misunderstanding. Wetin very dark man do? Wetin Davido do very dark man? Wetin Davido do very dark man wey Blessing CEO come go call am come outside say IVD wey be client, bed client and therapy client, say e buy motor, e no pay. E hold Davido 4,000 naira. Abi 4.5. You understand? Wetin Davido do am? You say e no concern Izzy when very dark man and Blessing dey fight. Wetin come concern you for inside the matter now? You know, see say as Izzy go hook for the two fight wey e go separate, your own now, Izzy own now, come good pass your own. Hmm? Your own now, you go go drink water. You go drink tea. You go dey use two hand take dey balo you know. Izzy Egbe go come go apologize to the people. You no see am say, "Wori you hungwe muhere nana." You see am? Say Izzy yo even good. Izzy go go beg. Come tell the people say, "I'm sorry for dragging you people." You understand? But you, you can't go far. Now your own come worst. Other man say na Izzy cause this matter in the sense say na him go, him and na him go talk put for two people fighting, but na social media talk. So na Blessing no wan rest for the matter in the sense say he analyze the video. You understand? But when you come come, hey, insult upon injury, you come pour fuel inside kerosene, all of them come mix, come be diesel. E come be diesel. Jesus. Which car wan use that one? Kerosene and fuel. Which car wan use am? Emeka? Na that car wey you dey drive, na you wan put am kerosene and fuel. You know, say na you come carry inherit, you come inherit enemy. Your own come even worse pass Blessing yourself. Your own come worse pass Blessing yo. Ije. Ekene, wetin to whom? Am I where I? Owo kan sukpo wewe. Emeka. Owo kan sukpo wewe. If you want talk, you know how you want to talk. Because na social media. Now you have been declared Oyoba for life. You dey tell us, they say our children will come see all the video. And your own pikin don grow, don reach 10 years, that they have been at 12 years. You don dey see am now say Fafa na enemy to the palace, to a whole great Benin kingdom. Aguri, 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 Aguri. Ah, congratulations. Big congrats, Emeka. Lie down, lie down, sorry. Èmi náà ní kí n wá gbọ́. Well, pipi. Want to pipi? Yeah, come on, pipi. So let me continue to play it. They send nude video, pay by motor. See, plenty CEO, he no do anything wrong. Yes, so Put up that statement. He no do. As a Benin woman, responsible woman, separate yourself from inside. Okay. Even if they say We don separate ourselves now. Now, as we separate ourselves, you come get your own for inside. Thank God. You say make we separate ourselves. We don separate ourselves, separate our mama. So you, na only you wan come be one man standing now. You see, huh? We really separate ourselves. Na only you wan come be one man standing now. Wetin you wan come analyze now, come fall on top of you. As we come separate ourselves, all the whole Benin come pack go one side. You come be one man standing. Let's see you no do bad. Na you now, na come do the worst. Corrector must be the worst. 100% of Benin women are ashawo. Separate yourself. Thank you. We don separate ourselves. Mama na Benin woman. They marry her from Turkey. Mama no be ashawo. And me no say yes, no be ashawo. Hey, your mama na ashawo. Oya, go and pipi. Yeah, go and pipi. Wear your slippers. Your mama na ashawo, brother Mike. Because mama will never come online to rant man the people. Try to defend the tradition. Okay, your man no fit defend that tradition because your man na okpomiliki, your man na ogyumba, ogyumba mama. Think beg eh. Your man na ogyumba, think your man na Benin. She no fit come outside come defend her own tradition. Emeka, go your papa land. We jump on stage. We run ajo. Yeah, we ma go in a marriage. Go Igbo land, go and fight so that make they release Nnamdi. Go and fight so that they will release Nnamdi. Go and fight for Nnamdi. Go to your fatherland. Go to your fatherland. Nemera. Go and pipi first and come back. Wear it first. Wear your slippers. Wear this cold. The ground is cold, okay? So that we'll go. Yes, wear your slippers first before you carry your phone. You see, Anna, your mama na yeye woman. Na make her she no fit come outside, come fight for her own. Blessing CEO, talk to your great great grandmother. You say you no see anything. Na make you collect for inside your own now. Congratulations. Okay, now your mama don turn to Benin now. Because ono mana ono pa yen dore. This time around, anybody dey craze o. Dey mad online. Who you wan defend? Very Dark Man. Who you wan defend? Izzy Ogbede. She dey hide am. Okay. Always naked online. Go and pipi and come back. Not abomination. Go and pipi and come back. Even God dey vex for the people wey dey try to defend this Izzy. You have to get sense. First of all, I'm not supporting Betty CEO. Hey, forget that one. You support her, you no support her. You don get your national cake for inside now. Congratulations. You say everybody dey mad online. Thank God say everybody no dey mad online now. Na you come get, na you come need therapy pass. No, open it like this. Like this. No, not like that. No, turn it. Yes. Okay. Now. Okay, people come back. You understand? Na you come need the therapy pass. Everybody is mad online, but e get one serious patient out of all the people that are mad online, and that one come be you. So your attention is not needed. You understand? I'm coming back to come and play more, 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 more. I think you want join Ijore now. Congratulations. You even talk and say, Na she you like pass. Ha, what's here? No gonna like a cousin. Congratulations. Birds of the same feather flocks together. You bless you and Ijore. Wow. Wow, we see. Dark man for this matter because there is CEO, very dark man. Also easy. All of them don do ashawo before. Okay. All of them good. All advice to everybody now. Eh? Okay, wait. First of all, I'm not supporting Benny CEO. Eh? Also very dark man for this matter because Benny CEO, very dark man. Also easy. All of them don do ashawo before. Hey, Blessing. Your brother say you be okpo. Na make you know how to dress. You even know the makeup wey dem dey wear go. Your brother say you don do okpo. Ije, ije, ije. I go call this place for you o. Eh? Say you don first do before o. That mean na you teach this. Na you teach a very dark black man. Hey, hey. Emeka. But all advice to everybody now, eh? Benin woman, Igbo, Isoko, anything at all. If you hear say somebody curse your tribe, first of all, look the guys and find out the foundation, the reason why the person talk that thing. Okay. This is for that one, ashawo dey everywhere. No get tribe. No problem. You say if they curse person tribe, you will find out before they curse your tribe. You understand? Ehen. So make we no vex put. You understand? So thank God say your useless mama dey inside. Your old yeye mama. You say na Benin. Stop now. You say na Benin too. You understand? But you can't forget say yes. Drink it. I keep it for you. I keep it for you. Come and sit down. Baby, let me open it. Let me open it now to help you. Let me keep the other one. No. I want it. I want it. I want it. Yes. I'll read it. Yeah? Yes, it's good like that. It's good like that. So you understand? So you say, you say, if person curse person tribe, make we no quarrel, make we no fight put. You go see the reason why. So make them know. Eh? No problem. Now since you don drink your own Panadol, now say make we no fight for the matter. Make we no knife way. Don't forget about the matter. We don already forget am. Now your own we come dey. We don forget Blessing you now. Now your own we come dey now. You understand? But no, no, no. Open it like this now. Come, let me open it. So e get Benin parable. E get Benin parable wey talk say if you dey come, because you na yeye pikin, you no know your mama, you no know your father. That woman wey dey call your mama for Benin, no be your mama. You understand? Because the woman see you as dem deport you come from whether na Libya, be na Germany. Now the woman give you house. Now make you dey claim say the woman na your mama. Now you no know where your mama for come. You be outcast. If you know where your mama for come, you no go talk this kind matter. So you are a outcast. Osu. Oni akwe mahu. Owu. Iya mu wa aburo. You understand? As dem deport you, you no know where you for come. Mama, when make a You no know where you for come. Hey, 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 hey. Come on, follow my video. Stop it. What's wrong with you? Come on, go that side. Don't touch it again. Don't touch it. I said don't touch something. You listen. Area make I ask you now. Talk to you, no hear word. You are welcome. It's new. So you understand? So they say if you dey come, no, eat this one first, eat one first. If you dey come from outside, you come meet say that they beat your pa, beat your ma. At the end of the story, you come go dey ask your ma in the middle of that fight, say, "Ah, mommy, how the matter take happen?" You are a foolish child. You are a yeye pikin. You are olori buruku for asking that silly question. You go carry ududugbe, wetin I call am? 2 by 2, abi no be 2 by 2 that they call am. You carry am, use am plank that person. Later, you come carry your mind enter house of your pa, come go dey ask am say, "How e take happen?" You no fit dey ask your man for there, say wetin dey happen. Person dey beat your man, dey hold your man, dey beat am. You still go dey ask am that kind question. Nah, e no dey like that. You understand? So na so this matter take dey. Oh, my phone, oh. Abi, Dada. Abi. So you understand? So, you check how many percent. Okay, this one still there. So you understand? Na so e take happen. Okay? Eat it now. Later you come and wash your nose. You understand? So you will not just be asking your mom or your dad, "How did it happen?" No. You go go join her, do that fight, beat that person before you come dey ask silly question. So since you say your own mama wey be Benin, say she no go fit come dey fight this kind fight, meaning she no be Oyo motor, meaning she no be responsible mother. You understand? Meaning your mama na outcast. Your mama no be Benin. You no know your mama at all. You no know who they dey call mama. You no know your mama. Okay? You say make we ask wetin happen. Blessing say na in the, eh? Sit down there. He say na, hey, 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 shift. No. You know say I carry cane. I carry cane here, Bobby. Because it is Blessing why you say I go hear me. So, oh, wow. Eh? Where is my cane? If you want no cane, mind your business. Because it is Blessing why you say not the way what if you. Raymond, no dey comment for my picture, for my video for TikTok. No dey comment. You be yeye person. Stop commenting on my videos. Because you no be better person. You guys are not saying the truth. Blessing CEO did not insult people that are working. You understand? Come, let me feed you. Let me give you. Blessing CEO insulted all the lolos in Igbo land. You understand? She insulted all the Igbos, all the great mother in Igbo land. Stop! Where Yore? Where's that cane? Eh? Stop misbehaving now. If you throw it away, I will beat you, eh? Bring it. Bring it. I'll beat that spirit of Blessing CEO away from you. Bring it, let me give you. I want to eat too. Huh? Me too, I want to lick. Let me test it. Okay. This thing. No, let me put it inside. It's too big. Huh? It's too big. Come, come, come. Okay. Let me just turn it. Me take it. I want to turn it. No, don't touch it. It will fall. Take. It's yummy. I want to. Yummy. No, open your mouth. Come here. Come here. Come here. Come and carry. Come here. Come. Shh. Shh. Oh, yeah, open your mouth. Let me give you. Ẹnu wa tó lè lọ tó gbọ́n lọ. Eh? Since you're nice. Yeah, open your mouth. Open your mouth. Swallow that one now. The hearing one. Na so Blessing no take dey hear well. Eh? May you not resemble Blessing in Jesus' name. Open your mouth, open your mouth. Open your mouth. Richmond abi na Raymond, no dey comment for my TikTok. You no be better person. So you understand? Because I believe say you be Igbo person. I no dey talk truth. Na only the good Igbos na dey talk truth. So open your mouth now. Open your mouth. So you understand? So if you are a good son, as they are insulting Igbos now, you will tell Blessing CEO to come out and do the needful. You should crawl on her leg. No be that kind of apology wey she give. We no dey collect that one. She go carry video. May I show you one video of one woman for TikTok? Maybe na here I put, I no know. May I show you how the woman say Blessing want to, how Blessing want to beg. I'm not sure say na here. Okay, I don't see the woman. People are not. Listen, go on your page, go find the video where you do. I don't see the video. You don't bring the video down. Okay. Come. Now I don't see another video where you do. Okay. You just say you no dey fight again. You say you drop the case with Lizzie. Come now. You say because e even be like say I know the Lizzie sef no dey even dey exist for where you dey. So question wey me wan ask you now, Blessing. So that video wey you take insult Edo people parents, you do am because of the fight wey dey between you and Lizzie. Tell me, woman like you wey you suppose to face, Ataya o. Face to face, make you fight am. Emeka, you dey hear? Lizzie take bring am to you. Na so you suppose to give Lizzie. You no suppose to go extra mile. Now you come go to the Edo kingdom. You enter their kingdom. You pour spit for their face. Blessing. Now you come bring the big video come down. You come to say I'm not fighting anymore. Blessing, until we see the apology on social media, before we go know say you are not fighting again. Blessing, this apology wey Benin people give you 24 hours, that is tomorrow, when dem give you reach. Because a lot of people don talk say wetin dem go do you, your body sef, e go reject am. So Blessing, the apology wey you wan do, na im me come, I wan come pass to you now. The way you go take put the apology. Okay. Blessing, you go draw down your camera wey you dey take dey insult a lot of people. That your camera wey you take fight people. That your camera wey you take fight Very Black Dark Man. That your camera wey you take fight Davido. That your camera wey you take fight Lizzie. You go dress that your camera go far. You go come lay down from far distance. Come dey crawl for inside that video. Come front. You crawl go back again. You crawl come front. Then the Benin kingdom go forgive you. Listen, let me tell you something. You go dey talk say wetin concern this Yoruba lady. I no be only Yoruba. Na my papa na be Yoruba. My mom family Benin gangan. My grandma, im mama and im papa wey born am come from Benin. So you don see say I be Benin woman. Because that insult wey you throw, you throw the stone meet my mama sef. So the apology wey we need from you, Blessing, na the way wey everybody take want am, na im be that. You go crawl. No be say you go stand the way I take stand for the front of this camera. You no dey down. You go lay down say all the Benin mother, all of them, starting from top to the smallest one, reach the baby Come here. wey just born, wey be say e dey just carry am for inside kpekus. That one sef go become mother. You Come here. apologize to everybody No hear what? for that Benin kingdom. So another day, if you want to video to any tribe, both Yoruba, both Igala, both Ishan people, you go wash your tongue. Okay. You go wash your tongue before you pass message. I don't want you say bad. I say Blessing, zip your mouth. Your mouth go put you for problem. You say no. You no sabi talk. Do this video. Send am to your manager. Tell your manager to check the video. Whether this video no go put you for problem. I always check my video before I upload am. I send am to my sister Adepeju. I send it to one of my friend wey be man too. Make dem check this video. Check this video no go put me to wahala before I go upload am. And I know say na the same thing you dey do. But Blessing, you no dey do. If dem tell you say don't do, you say no. I ready to post it because I want to shock them. Blessing, who you shock now? Who you shock now? Emeka, I dey do you Who you now? shock? That video wey you do, all the whole Europe here scatter. Even though Edo State scatter, all the whole Lagos scatter. The video Come wey you here. take insult our mothers dem. Then dem say na 14 years na im dem dey send children come Europe come do prostitution. You no know say na situation make a lot of a lot of ladies come Europe so that the story of the family go change to be better, not to bad. Which person dey this life wey dem dey take ashawo work, dey fight, dey insult? Who tell me? Blessing Oloto. Oloto. Your people, your own people now tell all of us say they are not among. You are on your own. Yes. It's only Blessing CEO na him dey fight Edo people. Your people dem, when dem know Edo people don remove their body, despite that one, dem know say wetin fit eye, na him dem dey give eye. Blessing, you no give eye wetin fit eye. You talk too much like a parrot. You insult sotey, you insult Davido mama. Davido mama is from Benin. Hey! Typical Benin. You see, insult Davido mama, join am. You insult everybody mama because you don insult very black girl mother, call am ashawo. Everybody no talk. Na only me come outside come talk, but the rest people no talk. But that one come give me the boldness to take come outside, come call the entire Benin. You see, you no even see one single responsible person wey come outside from that place. Blessing, that word e big pass your mouth. So na the message wey the Benin people say make I pass give you. The Benin people wey we dey talk about, the one wey dey for my platform, na wetin dem talk. But if dem talk say dem need apology wey big pass this one, Blessing, you are going to do it. Either you like it or not, you will do it. So another day, you respect Bring it. I don't want to see your hand. Bring that something. Your tribe, reach your own tribe, you respect everybody. Olodo. Emeka, I hope say you don What the green bag? Bring it. Okay. I hope say you don hear this one because you will watch this my video. Bring it. Bring it now. Huh? I hope say you don watch this very one. Come now. I'll not beat you. Huh? I'll not beat you. Take. Don't touch here. Come this side. Stay like this. So that I'll be giving you. I don't want you to rub yourself. Sorry. Mama. Don't worry, we'll go now. Go crying. Wait. Don't touch here. Okay, I think say you say you joined the just now. Okay, now you dey talk say you don go faster than a shadow. You dey congratulate am say yes, Benin is known for ashawo. Why you come dey turn another one? Where's my phone? I will give it with me. Take. So Emeka, wetin dem dey call you? You don see am say wetin? Don't fall this thing, I will beat you. It's here. You don see am say People dey fight for. Listen, if another person talk that word, they tell say, you have to look the reason why you talk that word. No problem. Not for Izzy. Izzy is too corrupt. He says so. This na girl wey be say, even the man wey dey call the husband, Take. Since the husband no fit talk to her, now you come marry and put for her. Time to dey say na Igbo man na him marry sef. Now you wan come talk to her. Aguri. Take. Open your mouth now. She misbehave anyhow. Open your mouth now. Anybody wey dey fight for Izzy, see yourself as a stupid person, as a mumu woman also. Okay. The thing go, fool. Okay. We go know who be fool now. If you fall this thing, I will smack you. No. No. Come shut up your mouth. Mama. Stay at your phone, nyaga nyaga. So you understand? So nobody dey fight for Izzy. We are fighting for our rights. But since you say Na Izzy we dey fight for. We don see the mumu among us now. Say na you come mumu pass now. You go settle fight. Oviedo come knock for your head. Congratulations. Babare. Ah. So congratulations, very, Emeka. Ashawo start from Libya route. How many girls you carry juju now? So you say enter Libya. They say another ashawo work from Libya. Enter Europe, this one. Na normal thing be na also. But at least also one with sense. Keep your mouth quiet. No be everything wey you see you go talk. No jump enter conclusion. Why dem see you talk that word? Why? No problem now. Unu wari rub you when congratulations. You understand? Since unu wari rub you when, well, congratulations. Make I go place small give you for. I will send you. Now where do you go? Where you going to wait now? Okay. Then you come see say your own don enter inside this. Got it. Come here, come and finish it. Come bring the other one. Huh? Come bring the other one. Your own don enter inside this matter. You understand? Don't break it. God. Where's it? God. Please now. No swagger, go and bring it. No swagger, Emeka. Oh. Sagoya, Sameka. Na so. Ooh, na mwanya. Eh? Hey. Emeka fa, Emeka wetin? Ave asos. What is wrong with you? Yeah, lick it. Yes. What have you been? Zagbudu kele. Bring it, let me give it to you. Iyare, iyare. Emeka. Aswakara giawe. Go on, Emeka. Ew. Bring it. Ayisu ogigba Emeka. Una su we blessing. Pass it like that. Hey, leave there. What the fuck? Ma carry it on, leave it. Go and bring it, let me give it to you. So, what did they call you, Emeka? Don't touch it, it will fall. Take mommy. You see, I say you go save blessing head, you can't lose your own. Very good, eh? Congratulations. As you go save blessing head, you can't lose your head. I swear, you understand? Your own come worse. Leave here, stay here. Take the Saturday and Sunday slippers. Your own come worse. So thank you, everyone. I'm about to close. I'll be coming back in a minute. Open your mouth now. Up. Yes, sir. Come on. Hey. N'asọ kẹrẹ gị agwe. Uhu ọmụ enya o. Uhu ọmụ enya mee. Okay. Finish, you no come work. Come on. Drop it. Don't touch it. Drop it. I should drop it. Aisu ogigba. Takeno yasa. Uhu na mwenya meka. Uswe blessing. Una muhugbo. Una do mu bogbo kuta. Eo. Emeka Oswe blessing here so no swe here. Emeka fan page, you be also one also here at the end now. You can't see your own for inside because you not talk the truth. You say your man come from Benin and you build house for Benin. You are eating from Benin land. You now Benin land for see money wey you take build that house. You understand? At the end of the story, you not talk truth. You say wetin Blessing CEO talk, make we comot our body. Fine and good. We don already comot our body now. So we can't leave you for one corner. You understand? Blessing dey one corner, you come dey one corner. You say na Easy we dey fight for. So the ancestors don already bo here now. So you see, I go say you don turn to Orionba now. Orion that can Orion. Orionba Orion now. You understand? Because you have touched the lion tail for wetin you talk when you take go join Easy. Me, I play am for you again. If you feel like say you are not, you don't understand. Before that one. Etelo u ọtún sukun ni mẹwẹ webo ọtún ẹnẹ sọ ẹ. Ye wa sukun mẹ, ime wa wọn so wa. Ọwa fọfua, very you fọfua na. Ọmọ ebe je webo, ọmọ eje pọti de yeye. Ọrẹ ko nunu ame. Orí yẹn wà. Hey, yeah, we to hear you, wow. Make they say you and your sister go dey peace for house. Èmi tell you, we not want make kana. But they want to see you. Okabo. Orí yẹn wà. Ogono ya ke bonyi pari ko ami eno ya ri wa mi o. Emeka, ogono ya so te gbo aje do ami ewe, enu ya, nu he ya ri wa imi o. Sisu ma te ma ka, duwe me na. Uwe ble sisi yo ma we mi ro pa we, emi no mi o ta. So now, I dey come play another video for you. Make you for know where ble sisi yo for. Congratulations, Emeka. Make I leave this CJ video. Make I go play another video for you. Wey, make we take close. Make you see, huh? Say, Ufio Obogbo. Low it, low it. Low it. Wetin wey Blessing CEO talk? Na true. She write those things for Easy Max. Okay, ma. Low it. Low it, na, please. Promote ashawo online. Benin woman dey promote prostitution online. E dey teach everybody say Oh. without quick and to Low it, na. Where's my cane? No Benin woman come outside to condemn the act. But only one word wey Blessing CEO talk now. All of una dey come. Do so many things. Okay. Okay. The time wey Oba of Benin ban woman trafficking, no, e no get sense. Okay. Abi e na mumu. Because I say the act Na here put you for problem, so unu na unu ya nwe motor. You understand? Emana, ona fie obogbe. Obogbe. Fie you do. Congratulations, Emeka, for your new chief title wey you chop for Benin. Orionga Kongu Merit. Orionga Kongu Merit, one of Igbo lands. Another AKA the dirty billionaire. Move on. So, guys, I'll be coming back again. Thank you, everyone. Love you. Bye bye.